18. Part ass Splatoon, haut ass eng extra Schicht an der Schalterzentral hei ugesot. Den 22. Level, mir fänken also u mam der leschter Welt an jo, mir kucken nach eng Kéier eis dat nach un, wéi geet dat scho méi dat Spill a mir ginn an de Kessel eran. Jo, et geet hei virun, mir kucken eis dat direkt wéi gesot un. Do mengen ech erëm, mir gi erëm zréck op d'Fouer, wéi dat elo lescht Kéier, zweetleschte Part eng Kéier de Fall war. Mee nee, hei si sou Schalteren ze be ze bemolen, datt déi sech dann umaachen an eben do kann dann drop sprangen. Mir kucken natierlech och nach riets a lénks, wou eppes kéint sinn. Mir musse jo nach ëmmer déi helleg Schriftroll do fannen. An jo, hei gesäit een da bëssen eng Spranghürde souzesoen, dee ganze Level. Jo, mir maachen eis e Brett, wëll do kënnt scho de Géigner an zack ass e fort. Den nächsten Checkpoint an hei hu mer déi Qual der Wahl, entweder mir ginn op Angriff oder mir ginn defensiv. An hei gesi mer et, déi Bulle si erëm do souzesoen. An hei hu se awer och gemaach, déi kënnen net méi eroffalen, et ass eng Sécherheetsgitter do, eng Kannersécherung souzesoen. Jo, jo, eng schwéier Schicht dann. A wann ee mengt, dat wier et gewiescht, nee, mir kréien hei nach e bëssen Action an dem Level. An zack. Dir mierkt also wierklech, geet hei an den Endspurt vum Projet. An jo, do hu mer en och. Schéi propper gemaach, mengen ech. An och fort mat deem. A mir stellen eis souguer wierklech an der Mëtt, dat mer kënne virugoen. An do och elo e bëssen hei oppassen. Voilà, first try hikrut. Dir mierkt also, et och ze lues ass en och am Spill méi dran. Do muss ee wierklech oppassen, wou déi Schriftroll ass, well dir gesitt hei schonn, do sinn ech mer och schonn net sou sécher. Ass se hei? Ass se net hei? Ech kucken eng Kéier an hannen an no vir. Mee nee, et ass réischt duerno. Do gesitt der d'Këscht ganz, ganz uewe scho stoen an do muss de wierklech elo oppassen. Ech betätegen de Schalter. Da kann man natierlech och fir d'éischt déi zwee Heinien do eng Kéier riets futti maachen an eng Kéier probéiere lénks. Voilà, a lo ass eben de wichtege Fait, net an d'Mëtt do dran ze sprangen. Mir kucken hei dat lénks ze probéieren. Voilà, ech ginn do ganz, ganz lues driwwer an zack, an dann do nach eng Kéier hei lo zum Schluss eriwwer sprangen. An do ass se dann, déi Schriftrolle vum 22. Level. Wann ee gutt kuckt, dann huet en se direkt am Bléck. Vun dohier ass alles gutt gewiescht. An hei spréngt een No Life bësse rof. An nees den nächsten Checkpoint, wéi gesot. Dir mierkt also, vun Checkpoint zu Checkpoint. De Level, en ass gutt opgebaut, menger Meenung no, wierklech. Well holy moly. Wann s de hei net gutt a Splatoon bass, déi éischt Momenter, du hues awer deng Problemer. Ech weess net, wat deen do hat, deen huet sech eng Ronn ronderëm gedréint. E bëssen ze vill Party mat der Musek. An hei, jo, déi kommen och nach eng Kéier zeréck eis schützen. Nee, deen éischten ass kee Problem. Ginn ech nach den zweeten hei gär Moie soen? Ja, ja, sou geet dat. 3, 2, 1, zum Schluss. An do ass erëm d'Sprongfeld, seet Nummer 2. Ja, si kommentéieren dat hei jo nach emol mat. Dann hei geet et erëm viru, wéi gesot, vu Sprongfeld zu Sprongfeld. Muss een se och ëmmer gutt fannen. Also wa mer elo hei eropginn, da gesi mer, Hoppla, do hanne sëtze se erëm. Do hunn ech mol een direkt first try hikrut, een hu mer erofgedréckt, do méi vergiess, mee dat ass net schlëmm. Sprungfe, also d'Schalteren interesséiere mech hei méi, ech maache schonn alles klär prett. An jo, esou waarden d'Géigner déi ganz Zäit op sech. De Level huet wierklech méi a sech wéi ee mengt, et ass zwar elo fir mech hei gutt gaange bis elo ëmmer. An do nach eng Kéier ewech domat. An dann kënnt de leschten Checkpoint. Mengen och, war et dat schonn? Nee, nee. Ech sprangen do do erëm eriwwer, dat ass och scho rëm eng Saach, do kanns de donieft sprangen, mee hei, do kënnt e schéinen Trick, wéi gesot, och fir d'éischt déi do dräimol zerstéieren an dann, wéi mer et schonn eng Kéier haten, et deet sech eppes. Elo passt op, wësst der wat ech maachen? Voilà, ech benetzen meng Safety-Dingens fir Zäit ze spueren, ech sprangen do an déi Wäschanlag souzesoen drënner an ech gi mer de Schlëssel sichen. Jo, dat ass en Trick, deen ech mer ofgekuckt vun der Summer Don't, Awesome Don't Squeak. 2016 war dat wou den Tony Spalones gespillt huet an ass dann den och de Mini Electrowels an ech ginn nach herno e bësse méi an dee Sujet eran. Fir d'éischt awer elo mol nach déi helleg Schriftroll erëm hei kucken an zwar hu mer fonnt, Spannung Spannung, aus den déiwe Mieren ass et un d'Lëscht d'Liicht un d'Uewerfläch komm. Op der Such no Sich nom hellege Liicht, also hellerem Liicht, hu mir eng Noriicht aus dem All geschéckt. A vläicht treffe mer jo enges Daags Liewewiesen, déi eis ähnele. Jo, jo, do ass also eng Referenz zu deem, zu hautzedaags och d'Sich am All no anere Kreaturen a sou. Dir mierkt also, Splatoon huet schonn eppes bëssen domadder ze dinn, d'Realitéit an esou. Voilà, hei ass dann nach Schwämme. Am Kreuzverhör hunn ech elo mengt ech séier gelies, ech hat elo e bëssen och duerchgespammt. Ech Schwämme. Wat war et? Beim Kreuzfeier, voilà, war ech mat drun. Kreuzfeuer, Kreuzfeuer ass dach dat selwecht. Voilà, den Ascendance Quick 2016, do ass déi éischt Kéier Splatoon jo och presentéiert ginn vum Tonus Bellonus. Deen huet dat an 42 Minutten duerchgespillt. Natierlech huet en net d'Schriftrolle gesicht, dat huet e bësse méi laang gebraucht, mee do sinn Tricks och gewiescht. Holy moly, also do kucks de blöd, wann s de och Splatoon selwer eng Kéier gespillt hues an dat virdrun war esou en Trick, deen ech mer vun him schonn eng Kéier ofgekuckt hunn. Ech plangen alt och Splatoon sou lues awer sécher eng Kéier ze speedrunnen, besser gesot speedrunnen am Sënn vun 100 Prozent maachen, sou schnell wéi et geet. Dat hei ass net 100 Prozent, dat do war en big fail. Ech weess net wat ech do wëlles hat, ech wollt alt séier bäi de Kolleeg driwwer an do probéiere mer anescht. Jo, elo hunn ech en eng Kéier scho getraff. Da benotze mer eben eis eis Fäegkeet an zack, do ass e fort. An hei mierke mer, hm, do ënne sinn nach Schwämm, wat kéint dat sinn? Jo, wie richteg gutt am Spill ass, dee weess wat ass. Voilà, d'Schriftrolle. Geet direkt erëm virun erop an dann hu mer dee Problem och scho vum Dësch souzesoen. Bis op déi hei Schriftroll an da kënnt nach eng an am drëttleschte Level läit am Fong alles gutt. Ass alles gutt fannt, well dat do war och wierklech, du muss eng Kéier erëm do erofkucken fir déi Schwämm ze fannen an do jo nach besser eng Kéier stoen ze bleiwen. Inkling. Jo, da geet hei alt erëm virun. Dës Kéier maache mer e bësse méi lues an da misst et goen. Eng Tezuka, voilà. Deen do maache mer nach fir d'éischt sou fäerdeg. Dat do kéint schonn schif goen. Voilà, do war och scho erëm lucky. Mä jo, do benotze mer eng Kéier Tezuka wierklech, well dat méi easy ass. Dat anert ass genervst, da schéisst se déi ganz Zäit hir kleng Bullen do. Ewech domat. An hei ass nach eng kleng Surprise, e puer Loftballonen futti ze maachen. Natierlech wär dat och méi schéi gewiescht déi alleguer matenee sou futti ze maachen, ass mer net gelong. An da geet et hei virun bei den nächsten Checkpoint. Ech sprangen natierlech fir d'éischt eriwwer bei den Checkpoint. Wéi gesot, ech verlinken och an der Beschreiwung eng Kéier den Tones Melones säin Speedrun. Kënnt iech dat eng Kéier ukucken, huelt iech eng Kéier 52 Minutten Zäit. Et ass derwäert an ech mengen den Rekord vum Speedrun läit och souguer elo bäi 52 oder 51 iergendeppes vum Tony Spelungus selwer. Wann der gemengt hutt, dir hätt das Splatoon alles gesinn, nee hutt der net. Kuckt iech en un, et ass wierklech rentabel. Ech hu mech do amuséiert an ech hunn de Kapp gerëselt dat deen do erausfonnt huet. Et geet scho wierklech un déi déi eng Welt do ze ze net ze notzen, also wierklech déi ze iwwersprangen. Dat do war och knapps. Dat do och erëm knapps, mee bon, ech hunn net Regress mat de Schwämm. Ech weess, dat déi wierklech ëmmer an der Mëtt nach bestoe bleiwen, wéi se do sinn. Voilà, an hei maache mer nach eis de Wee schéi awer op an et geet virun. Hei nach eng Kéier kucken, jo, elo komme se nach eng Kéier. Pass op, wou s de hintrëtts, kritt ech no eent gesot. Jo, dat häss mer kënne e bëssen éischter soen, mee bon. Géinge mer nach eng Kéier nach erop soen, Moie soen an zack. Do sti mer menger sécherer Fläch, dofir ginn ech dann eréischt attackéieren. Dat wär bëssen ze risky gewiescht. Eng Kéier hei ofpassen, well ech net, oppassen, well ech net weess, wou déi genau higesprongen ass, déi Bomm. Mee bon, war och kee Problem. Et geet dann hei erop. An esou mécht de Level sou lues awer sécher fäerdeg. An hei ass och nach e klengen No-Lifer-Dingens, No Risk, No Fun, wäert ech elo, jo, ech sprangen do einfach äiskal erof an et klappt. Dat hunn ech mer och vun him ofgekuckt, wéi gesot. Ech probéieren dat bësse puer Tricker vun him schonn elo zum Schluss iech ze weisen, wëll ech wäert wahrscheinlech Februar, Mäerz dorëmmer op engem aneren Channel, d'Insider wësse Bescheed, dat do Spill eng Kéier widderhuelen, sou gutt wéi et geet. D'Zil ass wierklech sou 6 bis 8 Parts. Ech wäert dat zesumme mam Blackstar maachen am Kommentéieren, mee spéider wäert ech wahrscheinlech selwer maachen. Sidd alle gespaant, hunn ech do e klengen Announcement haut ze maachen. An hei ass och zu Schluss, hätt ee bëssen, ech kënnt e bësse méi Méi maachen, well éischtens den Elektrowälz treffen, mee och et war net méi vill ze maachen. Also dir mierkt wierklech, d'Herausfuerderung ass am Level selwer an zum Schluss steet nach den Elektrowälz, dee klengen Elektrowälz just do fir ze huelen an d'Schriftroll natierlech och erëm ze liesen. 23 Schwämmen am Kreuzfeier, wat hat mer dann dës Kéier? Et kéint ee soen, dat déi traditionell Volksweesen an der DNS eng eng all engem Inkling angravéiert sinn. Ursprénglech ass et dofir gesongt ginn, d'Räichtum vun dem Séi ze preisen an d'Grousszéckegkeet ze bedanken. An et, ween dat do, d'Insidere wësse Bescheed, wat dat do och ass, dat ass nämlech d'Intromusek, also D'Schlussmusek, de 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 de, also wee bësse Musek kann, dee kann dat do sech erausliesen. An dat ass eben déi gutt Splatoon-Musek, déi mer nach zum Schluss eng Kéier wahrscheinlech wäerten héieren. Mir gesi lo hei de 24. Level, Zaun, Zaungastspiel an der Dréifabrik. Jo, jo, also mat den Titelen huet Splatoon wierklech et getoppt. An hei mierke mer, dat gëtt bësse lo. Eng Übung, eng Kéier Squid or Kit Method an do gesitt der et, jo kritt et hin. Oh déi do loosse mer se sinn, ha mir huelen ee mat, ee kënne mer gebrauchen an geet virun. Wéi gesot déi do Dénger kënne trollen do, déi Dréinrieder, déi Zaunrieder nenne si dat. Da geet hei virun op eng Plaz, ech hu se deemools gehaasst beim First Time Playing. Hei ass nach kee Problem. Do gi mer eis nach d'Safety Vest sichen. Mee hei dann, fir déi do ofzelenken an dann och ze treffen. Do hunn ech ofgeholt. Fro mech net. Jo, an ech hunn mech och ofgeholt. An alt nach eng Kéier, well se schéin ass. Also ech hunn do méi oft gebraucht, da sinn ech och déi éischt Kéier am Splatoon, wéi ech gespillt hunn, ëmmer gestuerwen. Well et ass wierklech knapp Schäisse ze. Do gesitt der hei schonn, ech traue mech schonn net méi déi Veste sichen ze goen. Ja, well ech just dat do wëlles hat, da gesitt den ass bëssen net, ech hu Respekt virun der ganzer Saach do. Ja, an hei hunn ech bëssen e Problem, ech wëll dee kréien, mee hie steet elo och erëm ze gutt. An dee mécht mech geschwë fäerdeg. Voilà, elo misst ech en hunn, tiptop, ech hunn en. A lo gëtt d'Hinzukan erausgeholl, well déi hunn, d'Hinzukan ass einfach, déi maachen dat Schutzschild do, wéi der elo gesitt, einfach äiskal futti, dofir notzen ech se och. An deen do treffen ech och. An dann ass d'Thema vum Dësch, déi vun där Passage, dat hat mer och hikrut, ass wierklech méi schwéier. An jo, da geet et hei virun. Eng Kéier erëm de Schalter betätegen hei, dat mer kënne virusprangen. An elo kënnt och hei erëm d'Schriftroll da, wéi gesot. Déi läit och, kéint ee soen, am Fong am Wee, mee et ass souzesoen eng Ofkierzung vum richtege Wee, well fir bis dran, amplaz fir bis dranne nach ze goen, déi puer Meter, stells dech elo hei erop, waarts e bëssen of, spréngs dann hei eben no lénks eriwwer an da ass se dann, d'Schriftroll. An dann hues de eben nach de Schalter, also de Sprongfeld, wou s de puer Meter spréngs. Ech mengen, dat mécht de Speedrunner esouguer och, dat ass déi eenzeg, déi ee siche geet. Mee dat kënnt Iech e Bild dovunner selwer maachen. Den Tounus Bellonus gëtt da verlinkt. Ech kucke souguer vläit am Video selwer eng Kéier ze verlinken. Dat ass e gudde Mënsch. Dat ass also holy shit wat deen do drop huet. Deen Awesome Dance Quick Speedrun hunn ech wierklech gefeiert an et war och eng grouss Iwwerraschung am Dezember, Januar 2016 dat deen domadder komm ass. Leider ass duerno net méi do zu engem weidere komm, mee d'Leit hunn et och gefeiert. Do sinn och Tricker derbäi, ech verstinn einfach net wéis de do drop kënns. Dat heescht also fir d'Speedrunner maacht iech keng Suergen, et ass nach ëmmer alles gutt. Alles wuertwiertlech hei am grénge Beräich, just hei ass elo näischt méi am grénge Beräich, well ech elo erofrutschen. Jo, da gesi mer dat och eng Kéier. Du kënns hei awer erëm rop, de Level ass net verluer. Mee dat do sinn eben elo déi lescht Felder, also déi lescht Dréiräder, déi e bëssen engem op d'Schlappe kënne goen. Bëssen ofwaarden, dat ass, do hunn ech mer och ufanks d'Liewen ze hell gemaach, mee hei ass elo, dat klappt an ech sprangen hei virun. Da misst et scho bal dee leschten Checkpoint sinn, voilà, et ass dee leschten. An hei ass och nach e bëssen eng Speedrunner Merde, well hei huet de Krempes grad nach zum Schluss net bal eng Minutt verluer, well déi Felder dann net sou gläichaarteg sinn. Dat heescht, hie spillt wierklech dee Level hei sou gutt, dat déi Felder da sou wierklech musse sinn, dat e spréngt, spréngt, spréngt an dann ass e fäerdeg. Jo, an hei ass dann nach déi lescht Kéier e bëssen Action. Do hu mer nach zwee Kollege fir déi ze maachen. Si soen, do uewe war schonn Elektrowels. Mee et ass net sou evident fir hei eropzekommen, gleeft mer et. An ech wäert elo wierklech hei do mol fir d'éischt futti maachen. Reegel Nummer eent, Maach de Géigner futti. Reegel Nummer zwee, Virfall is erwaarst an zwou Nues. Probéiere mer eist Gléck hei. Mir sprange elo eriwwer. Alle maan ech hei bëssen och eng Kéier en Trick, ech weess net ob en soll maachen, jo do gesäit de Bumi huet Kappwéi, mir stinn hei, mir sti gutt an dann ass hei just den Trick, mir waarden einfach bis et ofdréint amplaz sech do d'Liewe schwéier ze maachen, voilà an zack, domat hat der och de 24 Level hei duerchgespillt. Zaungastspiel in der Drehfabrik, wéi ech dat op Lëtzebuergesch soll iwwersetzen, kann ech net soen. Ech kann iech just elo d'Schriftroll nach verroden. An hei gesinn déi. Voilà, wisou si mer hei? Wat ass de Sënn vum Liewen? Déi Antwort, déi Äntwerten op des Froen sinn onwichteg. Vertraue mer léiwer op d'Schicksal a verbréngen eis Deeg an Nuecht mat engem endende Fest. Dat do ass e wierkleche Spoiler vun de Splatfester. Da weess ech och mol endlech wou déi Geschicht hierkënnt mat där Imprimante, wat weess ech. Voilà, dat ass wierklech e bësse méi philosophesche Schluss gewiescht. Wat ass de Sënn vum Liewen? Schreift mer et an d'Kommentarer. Splatoon, vläit kommt och nach um aner zréck. Mir ginn eis elo nach heihinner stellen fir den nächste Level. E klenge Spoiler an da soen ech Merci kucke bis d'nächst Kéier. Ciao ciao.